yakari thangsine haidi nunga no asukba ni hamsangma paikha bogoi thangmai ke nung okogro je nung shamani lebni bagai hamjago hinai asuk sirapsa zurani bagai ke tagai hamjang nunga no time pass khanyani bagai ja o tabo ke alka borok mankhata abanyo yakar thangsinai thangdiya kon hamche borok no kuno jabardast khainya rakmaya belai kheno no hambai mariu tamni hinke ano logiri mani bagai sirapsa pharo ano hamjang mani bagai angbai jora riwi kok shamani bagai abon silai phano kotor kok hambai belai kheno ani bakhabai thungmani bagai ano time pass khaimani bagai ti ano sashu yakar kalangmani bagai te thaije thani kok khana de nangano khlema haikino kebono taklai di nang hammangla gulo abo angni ni kahamni bagano shaw fiaba angle nono kui bakhabai hamjago kubi kong shaw angno hamjama hanyono asiki hamjangnai madi mano naidi fiaba mangkha hinke o borong no kubi bakhabai hamjagdi ano khlaima haita khlai di asungno po thang mangkha nang nini bagai dogolam khulokjak te ano ulo o filipano ta na shikshidi aba haje samung ta khlai di amsuno po goodbye.